E manera Vito bisele, e victoria no ta un victoria chikito. Ora m'a wòrdu bisa ku tin e posibilidat aki den lei, ku ta algu ku ta masha poko e mes splika bo, 17 aña di ku ta hasi trabou aki, sa ku ta di dos biaha ku el a hasi petishon. Nan a mustra mi riba hecho, pero mi ta asina konvensí un biaha mas di mi inosensia, mi ta asina konvensí ku den e kaso aki simplemente no tin nada kontra mi ku lo por yega na un kualke tipo di kondena. Esei ta e rason pa kual m'a postulá mi mes tambe den elekshon aki. I awe mi ta kere pa mi un viktoria pasobra e hues por a bisa, "Bo aki ku no, mi ta deklará bo no atmisibel den e kaso di niet aanvankelijk aki," i rechasá e petishon. I no, el a bisa, "Bo aki ku e ke wak e skucha, mi ta kere e dame ke skucha wak tur e getuigennan ku e mes a duna mi pa mira kiko nan deklarashon ta promé ku duna un desishon riba dje." I pa mi esei ta meskos ku gana, e chèns ta un di mion, m'a bai p'e toch. I den e kaso ku manera bisa no a rechasá, el a wòrdu pone tijdig, ku ta want'é un ratu pa neem mee den desishon una bes ku nos terminá e tratamentu. I awe atrobe mi ta sali gewoon sumamente satisfecho. Nos a atendé, manera Vito bisa, dos dia tres nan un punto nan ku nan ta purba akusá mi di dje, ku den kaso aki ta parti di spookambtenaar, kaminda m'a demostrá klaramente ku ningun hende no ta papia di spookambtenaar. E úniko hende ku ta papia di spookambtenaar ta Marisol Lopez Tromp i e no ta verwijs na ningun hende, ningun testigu, i Landsrecherche ku RST i ningun hende no worry tampoko pa puntra ta ken a bisa ku hende nan aki lo por tabata spook òf ku nan no a traha. I mi ta kere esei ta hopi duidelijk awe na hues. Bo por wak Ministerio Públiko ku simplemente no tabatin pregunta, dus nan tabata ketu. B'a puntra un ratu pasá si mi ta mira eerlijkheid den e kaso aki. Wak, m'a bisa hopi kla i hopi duidelijk. Ministerio Públiko, mi tin sero konfiansa den dje. I ta lamentabel, komo polítiko, komo persona, ku semper a para tras di nos hustisia, e forma ku mi abogado ta tratá, e forma ku bo ta wak, e inhustisia, e inigualdat ku no ta eksistí den forma di trata i tur abuso ku a tuma lugá den Ministerio Públiko. Mi speransa ta keda den sistema di hues, ta keda den korte. Si wòrdu tuma na konsiderashon tres kos ku nos defensa trese dilanti, anto mi no ta kere ku por ta otro ku manera m'a bisa ku tambe konfirmá e inosensia. I den e kaso aki ainda e posibilidat ku e hues mes a laga habri ku por ta deklará e kaso aki totalmente no atmisibel. Ke men e hues a laga awe habri, no a rechas'é i bisa ku tin por ta na final di skucha tur hende ku mi tambe disidí promé ku mi duna un vonnis, mi tambe disidí ku e kaso aki ku eigenlijk nunka mester yega korte mes.